Un otro caso tambe cu a sorprende nos ta esun di Spaans Lagoon, na unda cu nos ta yama danki, nos ta contento cu e NGO a avisa nos over di e situacion di un persona cu lo a traha, a pasa door di e mangrovenan y a traha un pier sin permiso. Ta importante pa mustra akinan cu nos ta jammer si cu Te ora ku a e pira wòrdu kabá, el a wòrdu avisá. Nos ta kere nos no mester laga e baka hoga, mi ta kere nos tin ku asina ku nos mira señalá e e tipo di situashon aki, bo ta avisá di biaha Infra Aruba. P'esei nos tin Infra Aruba, klachternan ta bai di biaha riba Infra Aruba ya nos por nos por evitá di e daño ku a wòrdu hasí. Den e kaso aki spesifik, manera boso sa nos aeropei ta bisa nos no ta Aseptá mas spier, no tin konstrukshon mas di spier, ke men outomátikamente kumpliendo ku lei nos a manda e persona aki un karta i bisando e ku e ta kontra lei, e no tin permiso i pa e kita tur loke el a el a pone ei den ménos di dos siman. Ke men esei a bai kaba ku nos a kaba di hasié. Pero un biaha mas, Infra Aruba nos ta pidi tur hende por fabor manda boso klachtnan riba Infra Aruba na kunsamentu. Boso a kabi mira algu, Please manda nan di biaha pa nos por reageer riba dje. Esaki ta E Arubiano, bo website.